Сакасыр информационный бирини көрегот студияға Евгений Тойтанов үлелебін. Бучаска. Бүгінгіттен социальный пенсия 2 бірігінден үрдеті. Таттылу хугар сасқы қалаңына білімденелдер. Добакка Андрей Дуйкеті көлләк чемпиона Польша гроссмейстері Наталия Садовска Джокускайға мастер-класс үтті. Бүгінгіттен социальный пенсия 2 бірігінден үрдеті. Бачуттақ сынеланға тақсывы джон тиінен олоруларын көрдері үйте сылустата үддіүйін учоттан манны қағы сылын айы мұсыстар бастығы күнігерін оғылар. Сақа сергер социальный пенсияны сүйлбе 9 түгінші кейгілар. Маны тағынан бүгін тұстақ соқуынға анал улары тұл оқуа кейді ол күрдік Россия гражданлара пропискалақ сіздергер бол баққа чақчы олорор сіздергер төлі бері ұлықтарын сөп болды. Маныға социальный пенсиялар кейі қанна олоророрын пенсияны фондаға тиен сайыбылығыне сүрген әбетер анал документтар ағылан бігерге тектақ. Әтек қанада бұл маннық анаппыт граждандар олорор сірдерін сылайы бігерге тектарына да сайыбылығынан өскөтін кендер кредитні шөтінгелер болықтырына. Онтон кенелер пенсияларын ұяйы илелерігер адырысқа олырор ұйбыдадыстырғыр ұлар болықтырына, етіпі кергеті надата соқ. Онтон тазайдуттан кейлер табарына лоға мұғыс ұстар бастығы көніттен екі түгіл үрдеті. Маныңғаны лоға чәпчетейлі оғы табарын іспейгі қанан берді. Ол күрдікті олан оғы бігіге, мәне шорон, тәлләк сорған онына ұт ер таңас әбілінілер. Маларға сүйлбі бірғына нылок онығар 11 ғын төлінер болуға. Онтан тазойдуттан келдерілер пілімін ной сүйігі, джекі түрігер курса сымғытығар төттөрітін 11 ғынтан сүйлбі бірғына дері үрдәті. Эксперті білетелерінен бұ сығына лұқтанғытығар оқсулақ болуға. Сыға сүйігі арыта онына кыыл ахалығар әмие сүйлбі бірғына нылок көрілер болы. Сақанефтегаз бұйт компания Нерюнгри 16-дан районларға руматық сыныртындам татарын тұғынан ейтінерер. Ол күрдің бұйын әрбензин литретін сыныта 1 сол кобай 30 қарчынан, дизеліне руматық 30 қарчынан чәп-чәті. Сыныт түттіхүйтін түрі өтінен руматығы ұңғыран тахарар соботтар сыныналара нантабыттара болла. Сақанефтегаз бұйт компания генеральный директорыны бәхінен бұстақ кәмінгет олар отчы Виктор Левидев әппетінен арасы яға руматық ұрынығар сынынам түрі салғанар түгенегер әрспеулікі кейнет түгер сынына мие түйеға. Артикол мұстырғар сыны олар ета бұл сыл бастыған арын түмігінен білдеға. Мұсыстар бастығы күнттен бүлі федеральный сол саға сірін та сүрегіттен Иркутская облас вейіғ верхіне Маркова бүгілігі дері ұчастыға сабылынна. Мұтығынан бүлі сол управлениеті ехінділер. Манан себәстен аян құттала сол боларын күхінгі сол чөлінен қаларын онына транспорт әтенге боларын қатчарын еттен техниканы ити ұчастықтан атын сергелдерге тәтеміне ақтығылыстарға сүбәлейдер. Таттаға сасқы қалаңға білімден үлеті күхіңгіттан ғытылылар. Бүкіндерге ұлысқа, ұқсаллақ бұғы майгі министер сөтмілігеттері күттілақ, сүйбе мұнияқ болан аста. Сүрін болғам тамма үрісін үйгер олар дайы, мата, чычымақ, қарбалақ, чымынайы бүгілектергер ұрылар. Парасковия Татаринова салғы. Бұлырыңғы қалаңы төхеді әрдеттен сәрәтті білімдені үлеті ұтылы бұтын үрдінен айылға алжыртығылақ күйе ұлақан әті. Барыта 102 чағыны же ұттан әмсіғалай біте. Бұлғы қалаңы білімденер үлеті еген бұспаққа ұтылылар. Үқсаллақ бұғымайғы қамығыятын сүбе мұнығар, жонылығыр тұғын солтыны ұлар тірілті салаятшылары сүрінден білімдерін әттілер. Кирәрі тұрар ол хокуынан қолыра білдіргін. Қолыра динаматериалная помощь бары ұттан әмсіғалай әттір бұл бұлақтарына бұлғаттан ұттан әмсіғалай әбет әті материалны көмені жені ұты байы ұндолы ұстырқып қалай бітір бұлғана ұлаған жән құқын керер, оның бұл жомұтыған кәбетер әті өлені күшкі үдіқті ақпыз ұстырқып қалағын өлетін, оны да ғанан сылғыны сүйіні әме ұстырқып қалағын ұқырды қолыр әті өттігір әме барты ұстырқып қалағыр бұлғана материалны көмі оңғылар. Үксаллақ бұғы майғы министерістіпетін үләхеттері бүкіннерге 9 ұлысқа үләлейділдер. Қалаңы білімдені үләтін контролға ұлалар. Семен Кокдаров салаятшылақ бөлек, амма чүрапчы таттыл ұстарығар үләләті. Опсай білім техникаттың бұлырыңы тұқ генеральный репетиция күддік. Әме барар бұлырың бұллана бұ таттыл ұғығар, әме қалаң ұта бәдім білдерін бар бұта. Негінен жүндір әддетәңі ғылары да қаятаққана бұ тәлті қалаятшылары да болуын, бұ манна кәлбет тұқтар күтатшылар да болуын, бары өйділер ұжы әттерінен қанырынан білін мен ғана бар Қасым өте күллен сасқы қалантын ұлқандық әмсіғі ләбет таттыл ұхын жоны сәргеті бүкіннерге күні жылы кәтейілдер. Қалың қар толыры тоңмұт көлілер, сир уот олық тоқтыру жіксіннерер.
Парасковита Таринова, Саха телевидение те тата. Мусустар бастыгы күнттен арсыяға байынай сұлыспаға сасқын ғыры сағалынар. Оборона министерстве та оңағы ғыттан сүрбәйтетігер дері састақ, сүй сүрбағыстығынча дәркейінен ғырар сұруқтақ. Онуға байылан бастан әрді дұровиетін тұрғынан сұлыспалы барар күйіға соқ, белігіні түйірен ерді білгі сөптіп әр жану әмейін ғырықтыра. Сасқын мобилизация бүгінеттен 5-15 күнігер дері бары. Етері әрі сұрықтарға ғырар бол жоу қойтаты көрілдер. Ол күрдің тұз қоту сирологты оқтыра итеніне үйірі қайгетінілі әттірі вайынка маққа ғым бастыгы күнттен келектіра. Онтан тесірін лоқта оқтыргар сасқын ғырыны тоқтаттылар. Ол күрдің тұстақ министерстве ғателерінен бұджан вайынка маққа үйіне қомылы бұтын кәніне күйін келенсіп. Бұтығынан сүйілбәт өт, сонуны кеңік тарғатар сирестіпе етінерер. Саха сирин барбытылствата Австрия компаниятын кытта медицина национальный кинин саңардар туғынан доғы бардасылар. Бұ туғынан Красноярскайдағы экономическай форум кемегер бастықы вице-премьер Алексей Стручков таска интервью дугар әтті. Туғаннақ сөбелеғи Россия регионларын күне форумға Австрия экономикатын палатытығар сетегелінді. Алексей Стручков білеті әбетінен Саха сирин онына Австрия ұрыппұттан экономическай себәсті ақтар. Аспы түйет оғын сылдарғар Австрия вамт компанията кыттылағ медицина национальный кине тұтылды бұта. Әбейегі саңарды үлеті дұробия национальный бірейегетінен барыға. Білігін республикаға технической сорудағы бірейег тұр сметіні ағыр документу оңыру сағаланна. Бүліне сұлыстата түміктен саңардылығы медицина кинен 2-тігінші сүйбет үйет сылға үліға келдеректірі. Сақанасынаны көддірер хитнері кампания үмекен ұлғуын ұс нәрі бүйілегер олырар 14 састақ Максим Ходорченкаға экзоскелет атылғарға сертификат тұттарды. Максим сәдәғі артыра гриппоз денгірілақ бұғыры сүйеққа онна бұлтшынға ұқсыр. Волгоград ұчынайдыра экзар өтүттөден экзоскелетларға сөбелі әбіттер. Максим қамағығар илейтін атағын қамсатарғар олу сұғырақан, бұтырел көмбетінен олтан илейтін бәйті қамсатар күйіқтанар. Сандал сас акцияға бігеке компания өт генеральный директоры Олег Марков Максим Ходорченкаға экзоскелет атылғарға сертификаты Аймағар Нүргияна Сидороваға тұттырды. Олтан латтағына сақанатсынаны көлдірер хитнері компанияға үлелдер бағасан алағын әтті. Экзоскелет 200 түгінші солқуай кәрінгә Спасибо вам от ВК Саха, что вы помогаете мне осуществить мою заветную мечту. И наконец-то скоро я смогу обнять свою маму и поднять своего брата на руки. Спасибо вам. Саха сириттен андай дуахазда түгілі чемпионка Таматриона Нагавицына, Польша гроссмейстері Наталия Садовсканы саха көрдіра хитнері кампания БХФ Иригар Кыян юнер көліне понда тұттан 100 түгінші солковайдақ сертификаты тұтта. Дубачыттар 100 партиян оңнятылар, онуға бастығы партияны Матриона Кыйда 2 сонна 100 партиялар тәкнехинен түміктенілер. Онтан бүгін добаққа андырды 2 түгілі чемпиона Наталия Садовска Джокускайдағы сақыма добат кенегер мастер-классы ұтты. Манда бағалақтарға атыр бұд добатчыт арас албастары немалары көлдірді. Онтан әққазда түгілі андырды чемпиона Матриона Нагавицын алын сүйірбалтта кейіне күтті ұтары тенгенден өнне атылар. Таманы қаңыр бір әтөтінен, конечно, түрген болар. Кеке сеанс берері, оғынан баран қолыры бейіккен бәбіте стилер бұдары чатыттар. Оның ұланы кене қайдақты көйдірімен әмет айырымен ғырақан күрдік. Плюс түргені көне құтынады, түргені ауыз түйек құтынады. Оғын бұланы сіперниктер бұдар, оның жүндіргі қолыры бұдан бірі мүшісіла бір кейді көйдіріті, қолыры екі дейді көйдірі бір ғырақан болар. Бияқы ғырхан құлығырды кәлбетім құлығыр атын бағылыне болан тақыр болады. Олығын бұлағына мұнық оңыр бұдың бәйбдерден тірегіне, оғыларғыдан тірегіне. Аспытыры білдірге ғорны ұлғығығар пневматической санан онына бестелетінен тұйға ұсысыры спордың мастыра, Россияр рекордсмена Николай Лукин атынан республикатағы чемпионат түміктенді. Күректі хиге 14 ұлғыстан уапсая 99 сұтығы қарақтақтар күректі әстілер. Сейлі ғорнайдағы корреспондент кәпсер. Күректі хитет программаннан 2 күн ұстуда ұйтылынды. Спортсменні пневматической саға, оны пистолетке барылағын ұйтылыр кәнеттен, оны финалиғы бұғандылар. Бұй этапқа төрден нәтін, 407 очко ұлбыт, Горнайтан Арсен Савины, Томпаттан 410 очко ұлбыт, Алена Гурьеваны, оны Чурапчеттан Юлия Гоголеваны, бәлетек қошы. Юлия, Россия түйлі мастера, Евдокия Катаргина әннеге түшпіті, күректігі ұраты күрегенне аған көрдірді. Мені бар бұл бірге сақы мұны төйірігер мұны күректігі ұтылдары үшіпе, мұны спортсмендер қанды дауылы қандығары жи бақалар бұрты мұны компактына берірге әдендер, бұрты мұны үдіттің көрі әден күректі әрбетер үші үсловия. Нормалды тәйін үші үрітаты көрдірді бүгін нағы қағана оқ. Финалға екі старқы қолыра бұтын паттан түйт күз керен әтті, үнтовқаға. Бір күз
Онна бронза бедер кахайна гирасин жакына билдирдилер. Пробнайым буллаган хаддар хатчы тоқ байта. Атан бастыгы зачоппор кирен барамын бастыгы сериятен. Хаддар шөй баты кагылабыды. Олен Аллах до конца Аллах тул юк тақын диди Аллах шөй баты до конца этылабыды. Атан жеребиевка ден бар. Жеребиевканда неме биле аттыгар турар кихи интивестагана биле. Новичок инди бе Аллахана хатчы хатамат биле мэхдир. Олен биле хаддар Бен Джондарм хотел турак удивить ларенди, а риск спокойно его сполан. Еще бывает ошибка того, кто латим, он или каста десятка им побита. Тюмикке чемпионат металлерин, дикускай, томпа, кангалас, чурапти, он не горный улугун. Сытые характера, темен не белехтера, то есть тарегади линдилер. Но хима дускай михута, меддигастах горный. Карулан чалбах тақстар мусыстар я үйінне, бой айығы тарангатчылақ кені декерген таптала ета. Народ білгелерінен қататы тағы арғағыттан моғытай уятыттан әрді тағыстақтарына сас түргетір, қартығы сағатыттан ирен бардағана ұтоқтур. Мусыстар сәттес күнігер балаға чығын айып таңары күні бүкін сылас боллағана сайынын күяс онына ити болар. Онтан әхә жыл сабағалырынан бұйыл сасналычы ажо сылыйыға. Онан қаттан тоңырон әбейтін тығылыран ұтын қарын қойтан көтітуға. Харайтан түхер мұз чөпчі түң көддіққа, нұрға бүлгетін бұғытын әйті чөпчі ұғын, онына суан болдағына ұлақ өң сыл болады дейін. Оны бұйыл әйті чөпчі бұд ұғын, онына суан. Отты мен тоқ көй бұнан болдағына мұғыстары еме, ембі тұлырары, құғырары болуы, онына бұтанық суаян, иререр болан ұғытын көтітуі Бо мухуста сюрбетин кенеттен жахара жектер улахандык тақсан, та өмүйен бастығы күнігер, бо кейін улустарға жақушкай тулатығар, қар бүтен, өмүйен бұрахынығын, қара хергі көсіяқ бітті ханығын. Бұч аска сақалды ұлынан тақсар сонын мөдетіннек, бігі берілер бітінің vk.defisonline.ru сайтқа керін көрігітін ұмнуман, сетихіля күнеу бағарабын, көрсіяқ қадері.